W dawnych czasach, gdy marzenia jeszcze się spełniały, żył król, który miał piękne córki. Najmłodsza była tak śliczna, że nawet słońce, co wiele widziało, zdumiewało się jej urodą, gdy oświetlało swymi promieniami jej twarz. W pobliżu pałacu króla rósł gęsty ciemny las i była w nim studnia pod lipą. W upalne dni królewna chodziła do lasu. I siadała na brzegu studni, z której bił rozkoszny chłód. Często spędzała czas, podrzucając i łapiąc złotą kulę. Była tej ulubiona zabawa. Pewnego dnia rzuciła kulę niedbale i nie zdołała jej złapać. Kula upadła na ziemię, potoczyła się w stronę studni i wleciała do wody. Królewna pobiegła za kulą i popatrzyła w dół, ale było tak głęboko, że nie zobaczyła ani kuli, ani nawet dna studni. Rozpłakała się. Płakała coraz głośniej i głośniej niepocieszona. Szlochała i biadała, gdy wtem usłyszała czyjś głos. Co się stało, królewno? Płaczesz tak żałośnie, że nawet kamień by się wzruszył. Rozejrzała się, by zobaczyć, kto mówi, i dostrzegła żabę, która wystawiła z wody wielką, brzydką głowę. Ach, to ty, stara ropucho, powiedziała. Płaczę, bo moja złota kula wpadła do wody. Studnia jest taka głęboka, że nic nie widzę. Możesz przestać płakać, odparła Żaba. Pomogę ci, ale co mi dasz, jeśli przyniosę kulę? Co tylko chcesz, Żabeczko. Cokolwiek. Moją suknię, perły, klejnoty, nawet złotą koronę, którą noszę na głowie. Nie potrzebuję twojej sukni, klejnotów ani złotej korony. Ale jeśli mnie pokochasz. Zanurkuję do studni i przyniosę ci złotą kulę. Musisz uczynić mnie za to swoim najlepszym przyjacielem i towarzyszem. Chcę siedzieć obok Ciebie przy stole, jeść z twojego talerza, pić z Twojego pocharu i spać w Twoim łóżku. Co też plecie ta głupia żaba, pomyślała królewna. Ale czegokolwiek zażąda i tak musi siedzieć w wodzie, bo tam jest jej miejsce. Może wyciągnie moją kulę. Oczywiście nie powiedziała tego na głos, lecz rzekła. Tak, tak, przyrzekam ci to wszystko, jeśli przyniesiesz mi kulę. Kiedy tylko żaba usłyszała, że królewna się zgadza, dała nurka na dno studni. Po chwili wypłynęła z kulą w pysku i rzuciła ją na trawę. Królewna tak się ucieszyła na widok złotej kuli, że natychmiast ją chwyciła i uciekła. Zaczekaj, zaczekaj, zawołała Żaba. Weź mnie ze sobą. Nie umiem biegać tak szybko jak ty. Ale królewna nie zważała na słowa Żaby. Pośpieszyła do pałacu i zapomniała o biednym zwierzęciu, które musiało wrócić do studni. Następnego dnia. Siedziała przy stole wraz z ojcem, siostrami i dworzanami, jedząc ze złotego talerza, gdy nagle na marmurowych schodach rozległ się dziwny dźwięk. Plask, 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 plask. Ktoś się zbliżał, gość dotarł do szczytu schodów, zastukał w drzwi i zawołał. Królewno, najmłodsza królewno, otwórz. Królewna pobiegła zobaczyć, kto to taki. Otworzyła drzwi i ujrzała żabę. Przestraszona zatrzasnęła drzwi i popędziła z powrotem do stołu. Ojciec zauważył, że mocno bije jej serce i spytał: Czego się boisz, moje dziecko? Czy za drzwiami stoi olbrzym? Ach, nie, nie, to nie olbrzym, tylko okropna żaba. Czego od ciebie chce? Wczoraj bawiłam się w lesie przy studni, tato i moja złota kula wpadła do wody. Rozpłakałam się i byłam bardzo smutna, a potem wyciągnęła ją dla mnie żaba. Nalegałabym przyrzekła, że uczynię ją swoim najlepszym przyjacielem. Myślałam, że nigdy nie wyjdzie z wody, ale teraz stoi za drzwiami i chcę wejść. Znów rozległo się stukanie do drzwi i głos. Żaba też miewa serce rozdarte. Otwórz drzwi i mnie wpuść. Czy twoje słowo jest tyle warte, co zardzewiały gwóźdź? Niech przyrzeczenie nie będzie żartem. Otwórz drzwi i mnie wpuść. Kto dał słowo, musi go dotrzymać, powiedział król. Idź i wpuść żabę. Królewna otworzyła drzwi. I żaba wskoczyła do sali. Zbliżyła się w podskokach do fotela księżniczki. Podnieś mnie, poprosiła. Chcę siedzieć obok ciebie. Królewna się zawahała, ale król powiedział: Zrób, o co prosi córko. Królewna podniosła żabę i posadziła ją na fotelu. Lecz zwierzę chciało wejść na stół, więc musiała je tam umieścić. Przysuń złoty talerz trochę bliżej, żebym mogła jeść razem z tobą, odezwała się żaba. Dziewczyna spełniła prośbę, ale wszyscy widzieli, że nie sprawia jej to przyjemności. Jednak żaba wydawała się zadowolona. Jadła ze smakiem, choć królewna z trudem przełykała każdy kęs. W końcu żaba oznajmiła: Już się najadłem. Dziękuję. A teraz chciałbym iść do łóżka. Zanieś mnie do swojej komnaty i przygotuj jedwabną pościel, w której będziemy spali. Królewna zaczęła płakać, bo zimna skóra żaby budziła w niej lęk. Drżała na myśl o tym, że wilgotne zwierzę mogłoby leżeć w jej czystym, pachnącym łóżku. Ale król zmarszczył brwi i rzekł. Nie powinnaś gardzić kimś, kto ci pomógł, gdy miałaś kłopoty. Królewna ujęła żabę kciukiem i palcem wskazującym, położyła na podłodze przed drzwiami sypialni i szczelnie je zamknęła. Ale żaba pukała i wołała: wpuść mnie, wpuść mnie! W końcu królewna otworzyła drzwi i powiedziała: dobrze możesz wejść? Ale musisz spać na podłodze. Kazała żabie położyć się na podłodze w nogach łóżka, lecz zwierzę zawołało: Pozwól mi wejść do łóżka! Pozwól mi wejść do łóżka! Jestem tak samo zmęczony jak ty. Och, dobrze, na litość boską. Królewna westchnęła, podniosła żabę i umieściła ją na poduszce daleko od siebie. Bliżej! Bliżej! Zawołała Żaba. Ale tego już było za wiele. Rozgniewana królewna chwyciła Żabę i cisnęła nią w ścianę. Kiedy zwierzę upadło z powrotem na łóżko, ach, co za niespodzianka! Żaba zmieniła się w młodzieńca, królewicza o pięknych, uśmiechniętych oczach. Królewna od razu się w nim zakochała i chętnie przyjęła jego towarzystwo tak, jak życzyłby sobie tego król. Królewicz wyjaśnił, że rzuciła na niego urok zła czarownica i że mogła go uwolnić ze studni tylko ona królewna. Co więcej, następnego dnia przyjedzie kareta, by zabrać ich do królestwa jego ojca. Potem zasnęli obok siebie. Nazajutrz rano, gdy tylko zbudziły ich promienie słońca, pod pałac zajechała kareta, tak jak powiedział królewicz. Ciągnęło ją osiem koni z kołyszącymi się strusimi piórami na głowach i złotymi łańcuchami na uprzęży. Z tyłu karety siedział wierny Henryk. Był sługą księcia. I gdy się dowiedział, że jego pan został zmieniony w żabę, wpadł w taką rozpacz, że poszedł do kowala i kazał opasać sobie serce trzema żelaznymi obręczami, by nie pękło z żalu. Wierny Henryk pomógł królewnie i królewiczowi wsiąść do karety, a potem zajął miejsce z tyłu. Bardzo się cieszył, że znowu widzi swojego pana. Jechali przez pewien czas, gdy nagle królewicz Osłyszał z tyłu głośny trzask, odwrócił się i zawołał. Koło się urwało, Henryku. Nie, nie, panie, to po prostu moje serce. Kiedy byłeś żabą i mieszkałeś w studni, czułem tak wielki żal, że opasałem swoje serce żelaznymi obręczami, by nie pękło, bo żelazo jest silniejsze od smutku. Ale miłość jest silniejsza od żelaza. I teraz, gdy stałeś się znowu człowiekiem, żelazne obręcze spadają. Jeszcze dwa razy usłyszeli taki sam trzask. Za każdym razem myśleli, że to koło, ale się mylili. Była to żelazna obręcz spadająca z serca wiernego Henryka, który czuł radość, że jego pan jest znowu bezpieczny.